Can we just pray for the next 2 minutes? Father, we thank you. In the name of Jesus. Mfundisi Sithixo, ngicela uzothandaza. We give you the praise, we give you the honor. We magnify your holy name. Thou art be exalted and magnified. Just pray for the next 2 minutes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bawo ingcwele, Bawo namandla onke, wena onguyise wenkosi yethu enguYesu. Siza kuwe, Nkosi, emva kwemini. Ngqinela, Nkosi, izwi lakho ebusuku. Thixo wethu onamandla. Lingqinele, Nkosi, izwi lakho. Liseza kutyhilwa, Nkosi. UJohane ukhe walibalula. Thixo wam oyingcwele ingqina. Bawo namandla angqinile emhlabeni. Thixo wam anamandla onke. Umsebenzi wakho wonke ugqibityekelwe. Thixo wam oyingcwele ungqinelwe. Thixo wam osemazulwini. Ngqinela, Nkosi, izwi lakho. Nasebusuku liza kuwa. Thixo wethu oyingcwele. Kuhlwile, Nkosi, phandle. Namathunzi, Nkosi, anabile. UJohane, Nkosi, uthe khona amangqina. Thixo wam uyawabalula. Uthi umoya wabalilwa ingqina emhlabeni. Uthi amanzi abalilwa ingqina emhlabeni. Uthi igazi yabalelinye lamangqina emhlabeni. Kodwa nathi ebusuku singamangqina. Thixo wethu, omsebenzi wakho sasikhona ebusuku. Kudingeka iintsobe ezintsha zokugalela, Nkosi, iwayini entsha. Thixo wethu oyingcwele, Moya oyingcwele, nakumsebenzi wakho lixesha lakho eli. Sibuleleke kakhulu sizenzela ngokwethu, kodwa lixesha lakho kudala usibukele. Moya oyingcwele, izwi lakho lisezawutyhilwa, siyakudinga. Mnxiba amandla umkhonzi wakho, sidinga iintsobe ezintsha zokugalela ioli entsha. Lithi izwi lakho ioli endala iza kuthi siyazi incasa indala, kodwa Moya ingcwele uza kwenza into entsha kweli xesha lokugqibela, uza kwenza into entsha. We cannot afford to betray you, we cannot afford to betray you. Nasebusuku, Moya ingcwele, sidinga wena. Umile umkhonzi wakho endaweni yakho. Siyakudinga, Moya wenyaniso, siyakudinga, Moya wobulumko. Zalisa indawo yonke, sinxanelwe wena. Msibekeli bengathi uyaqala enyanisweni, Nkosi, seyixube kakhulu, ixube kakhulu, Nkosi, akukho mntu unoyitshintsha, kodwa nguwe, Moya ingcwele, onako ukuyitshintsha ibuyele kundalashe. Siyakudinga ebusuku, nalapha ebusuku sifumane, siphaqe, sidinga amandla kaMoya ingcwele. Siyakufuna ebusuku nje. Thatha indawo, Nkosi. Siyabulela ezintweni zonke ngoKristu Yesu waseNazarethe, amen. May we please turn our Bibles Cela sivule amaBhayibheli ethu in the book of John, chapter number 10, verse 10, kwincwadi kaJohana chapter 10 verse 10, and the book of Acts, kwincwadi yezenzo chapter number 3, kuchapter 3 verse number 21. Verse 21. John 10, verse 10, John chapter 10 verse 10, Acts chapter 3, Acts chapter 3 Mhlambe ngoba mama kungcola lento. Asifundele olapha emayikini okanye kusondeza umayiki kuwe mhlambe so that we can all hear what is being spoken. Thank you. Verse 10. Nawe English abe ready. Isela alizi lingazele ukuze libe, liqhele, litshabalalise. Mna ndizele ukuze babe nobomi, babe nabo ke ngokugqithiseleyo. Thank you so much. English. Verse 10. The thief comes only to steal Steal, and kill kill, and destroy. Destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Have it to the full. Enye version ibizawuthi and have it in abundance. Thank you. Can we read the other scriptures sizothandaza? Senzo chapter 3. Verse 21. Verse 21. Lowo kumele okunene ukuba amazulu amamkele kude kufike amaxesha okubuyiswa kwento zonke awawathethayo uThixo ngomlomo wabo bonke abaprofeti bakhe abangcwele kususela kunaphakade. Thank you so much. Khona nosifundela kwi-English version. Verse 21. Heaven must receive him until the time comes for God to restore everything, as he promised long ago through his holy prophets. Verse 22. No, Okay. that verse is enough. Nkosi mayisikelele ukufundwa kwezwi layo ngoku bengunaphakade. Amen. Sithanda, we would like to take this opportunity Sithanda ukuthatha leli thuba and greet our fathers, tata befundisi, sibingelele obaba bethu bonke abefundisi, otata, all the fathers, omama, mothers, obhuti bethu, osisi bethu, brothers and sisters, Sunday school ama teenagers. Sunday school and teenagers. Sibulisa ngegama lenkosi uJesu. We Amen. greet you in the wonderful name of Jesus. Molweni bathandekayo ngegama Be likaJesu. greeted in the name of Jesus. Please bear with me. Cela ningibekezelele. I know we are all tired. Yazi sikhathele sonke. Ungazazi ukuthi ungubani. You definitely cannot engage in certain things. Kukhona izinto ongangeni kuzo. And there are things that so that we can understand Sizoqonda what we are dealing with ukuthi sibhekane nani in this time and in this age. kulesi sikhathi. The Bible tells us IBhayibheli liyasitshela that when Izolo sithe isiqalekiso sasesenyameni. None of the curses was actually related to the spirit. Asikho isiqalekiso sikamoya. The only time he touched the spirit, Uma ethinta umoya, he remembered uyakhumbula and brought the authority into place. Bese wabreak i-authority into place. Ngoku wayesithi inyoka When he said the serpent iyawunqola isithende sowesifazane. Shall eat. That was given. That was never stripped. But part of the curses, there is a curse that says, "You serpent who have caused this disaster, this is what is going to happen to you. I will strip you of the seed that you have. You will crawl on the ground and on the sand." But God said, "You shall eat the dust of the ground." Wathi uzodla umhlabathi. When the serpent crawled, Kwesiqalekiso to devour it. Ukuthi ihluleke. Unfortunately for us, Unfortunately for thina, these containers lama container that are holding the real us lawa abambe ubuthina bangempela were made out of the dust of the ground. Enziwa ngomhlabathi. I will repeat. Ngizophinda. God said to the serpent, UNkulunkulu wathi kwinyoka, "You will crawl wathi wena uzowucrawla when you find dust, uthi uma usuthola umhlabathi chase it." Uthi uchase. Unfortunately, Unfortunately, we were made out of that dust. Nathi senziwa ngalowo mhlabathi. In other words, Ngamanye amazwi, as long as we live in the realm of the flesh, as long as sisaphila enyameni, the serpent is coming. Inyoka iyeza. Help me, Holy Spirit. Oh Jesus. Help me, Holy Spirit. As long as As long as we reduce our level sehlisa ilevel yethu from the supernatural sisuka kwi-supernatural to the carnal, siya engqondweni, we need to know kumele sazi we are entering a terrain ukuthi singena endaweni that we are not supposed to operate in ekumele sisebenze kuyo because there is someone ngoba kukhona umuntu who has been given access onikeziwe igunya to that terrain ukuthi kuleyo ndawo by God. ngoNkulunkulu. We cannot Asikwazi operate in the natural, sisebenze enyameni. Not gratify Asikwazi ugratify the desires of the natural izinto zenyama because that realm ngoba leyo ndawo has been given inikiwe to the serpent. Kwinyoka. Therefore, we are required Ngakho kumele to escalate the matter ukuthi siphakamise indawo from the natural realm. Sisuse kwinyama. We leave the natural Sisuke enyameni and begin to operate siqale sisebenze in the supernatural. Phakathi supernatural. When these bodies Le mizimba that we are made of le. And he gave the serpent the permission to chase. Bese wanika inyoka igunya ukuthi ijahe. We saw it in the Old Testament. Sibonile kwitestamente endala. We said it yesterday Sithe izolo that every man who rises, uthi wonke indoda ephakamayo the flesh dominated, inyama iyaphakama and they failed to fulfill the bese assignment. bahluleka ukuthi benze i-assignment. Some close their chapters well, Abanye bavala kahle but the majority close their chapters bad. abaningi bavala kambi. Though they had anointing, Noma babegcotshiwe they could not fight it. babengakwazi ukulwa. Some had supernatural power, Abanye babenamandla amangalisayo they could not fight it. babengakwazi ukulwa. It was not a matter Kwabayona indaba of just an act. ukuthi kumele We said it was a nature. sithe izolo kwakuyindalo. Praise the Lord. Almighty Jesus. But tonight, Kodwa namhlanje ebusuku we are going to look at the plan sizobheka kwicebo that must bring restoration. lele lizobuyisela For this serpent for le nyoka was given access ukuthi inikwe igunya in the natural. enyameni. When someone must come Kumele kukhona umuntu ozayo to save us, ukuthi asindise. it had to be in the natural. Kumele kube senyameni. Jesus, uJesu the Son of the living God, indodana kaNkulunkulu ophilayo he came down from heaven. wese esuka ezulwini He squeezed himself wasishrinka to become a fetus, ukuthi abe isitas a liquid ukuthi abe ngamanzi that lands in the womb. ukuthi ihlale esibelethweni. Jesus, the Creator, uJesu wadala squeezed himself wasifinyoza into his creation kwindalo yakhe so that he can save ukuze azokwazi ukusindisa his very creation. le ndalo yakhe. He squeezed himself. Wasifinyoza. That is what John says. Ingakho uJohane ethi And the Word became flesh uthi izwi laba yinyama and dwelt amongst us. uthi lahlala phakathi kwethu. Reason he had to be in the flesh Isizathu sokuthi abe senyameni was to fulfill ukuthi afezakalise the order of the Levitical priest, i-oda yabapristi which required eyayidinga for the sacrifice to be successful. ukuthi umhlatshelo uphumelele. A priest must be there, Imbingeleli kwakumele abe khona, and the lamb must be there. kumele kube khona imvu. I remember Saul, Ngiyakhumbula uSaul he could not wait wayengakwazi ukulinda for Samuel ukuthi uSamuel when he won the battle. uma efika empini He took the lamb, uthatha imvu he sacrificed it himself. wayethi ayakumhlatshelo. God was not pleased. uNkulunkulu wayengathokozanga. God rejected him. uNkulunkulu wamlahla. For in the Old Testament, Ngoba kwiTestamente endala you could not do the duties of a priest wawungakwazi ukwenza izinto zembingelelo with the kingship anointing. nge-kingship anointing. You needed the anointing of a priest Wawudinga i-anointing to yembingelelo exercise the duties of priesthood. ukuthi wenze izinto zababingeleli. Jesus uJesu had to come in the flesh kwamele eze enyameni to fulfill the ukuthi scriptures. afezakalise iy'bhalo. That is why Hebrews says, Ingakho amaHebheru bethi don't you know awazi na that we have a high priest ukuthi sinombingelelo phezulu who sympathizes omsympathizayo with our weaknesses? nama-weaknesses ethu. He qualifies Uyakhwalifaya to be a priest. ukuthi abe ngumbingeleli. Now we need a lamb. Now sidinga imvu. Here comes John Uthi uJohn looking at him. uyambheka He said, here is the Lamb of God thina imvana kaNkulunkulu that taketh away ethatha isono all the sins of the ethatha world. isono sezwe. He qualified to be a priest. Uyakhwalifaya ukuba He umbingeleli. qualified to be a lamb. Ukhwalifaya ukuba imvu. He sacrificed himself Wazenza waba umhlatshelo on Mount Calvary eMount Calvary with his blood. ngegazi lakhe He purchased us wasithenga and brought a new system wathenga isystem entsha that is called salvation. ebizwa ngensindiso. A new era, A new era, a new function, a new function, a way for man indlela for abantu to escape eternal condemnation. ukuthi basuke kwi-contamination. A system that was brought Jesus to introduce ukuthi azise freedom and liberty ukukhululeka to mankind. kwabantu. But the problem that we have, Kodwa inkinga esinayo in order for restoration to take place, ukuthi ukubuyiselwa kwenzeke, there are things that must be done properly. Kukhona izinto okumele zenziwe kahle. And one of them Ezinye zazo is the sufficiency of knowledge kumele kube khona ulwazi concerning our identity. Okuhlangene nobuntu bethu. Our knowledge Ulwazi lwethu is in the Word of God. Kusezwini likaNkulunkulu. When the Word is insufficient Uma izwi lingekho in the place of the Word, endaweni yezwi, we will give birth to people sizozala abantu who will believe abazokholwa the wrong doctrine. Bakholwa idoctrine engeyiyo. I will repeat. Ngizophinda. If we do not take careful consideration Uma singabhekisisi of the doctrine that is fed kwidoctrine lesiyifunzwayo to the young people of our generation, kwabantu abasha besikhathi sethu, we are about to give birth to people sizozala abantu who will dance and sweat here, Jesus who will dance and sweat abazodansa bajuluke and yet know nothing about their identity, abazi lutho ngabo, know nothing about salvation, abazi lutho ngensindiso, know nothing about the work of the cross, abazi lutho ngomsebenzi wesiphambano, thinking that our gathering nokuthi igathering yethu is all about what we are doing, kungayimayelana nokuthi yonke lento esiyenzayo, forgetting that when we gather, uma sihlangana it is for the edification ukuthi likhulu of the spirit man. Umuntu wangaphakathi. Reason we are here Into esenza sihlangane is so that we may be edified ukuthi sikhule in our spirits. Phakathi kumoya. That is why Ingakho 80% 80% of our program weprogram yethu must edify kumele yakhe the spirit man. Yakhe umuntu kamoya. 20% U-30% must edify kumele wakhe the physical. Anyama. We cannot twist this pattern Asikwazi ukushintsha if we lento want to give birth uma sifuna to a ukuzala generation isizukulwane that will restore the ark. Elizobuyisela The word izwi must return back kumele libuye to the altar. Kwizwi. We easily get carried away. Siba carried away kalula. We easily get carried away Siba carried away kalula by doctrines that we hear arising out there. Ngama-doctrines avukayo They ngaphandle. sound so nice, Bazwakala kahle, but they have no reference. Kodwa they have no reference. We choose to stick Kodwa sikhetha ukuhlala with something that looks irrelevant. Ngento ebuka irrelevant, Yet we are sure about it. Ngoba siqinisekile. Liphilile. It is powerful. Linamandla. It is powerful. Liyayisa. It is able to conquer. Liyadiliza. It is able to demolish. Liphinde lityale. It is able to plant. Liyathunyelwa. It is sent. Lidedisa ubumnyama. And it chases away Kuvela darkness. ukukhanya. And light comes. Ulithambile. He trusts it. Ukogqitha yena. It Alibuyeli kuye. does not go back to him Lingawenzanga without doing umsebenzi walo. its work. Lilo. It is it Ekwadalwa that ngalo. was created with Umhlaba ungekabikho. when the earth was not there. Lilo. It is the word Esaphuma kulo. that we were created with. Lilo. It is the word Elathethwayo. that was spoken. Earth was shapeless. Jesus. Earth was without form. Kwakungekho shape. Earth was dark. Kwakumnyama. He spoke his word. Wakhuluma izwi lakhe. Everything fell into its place. Yonke into yangena endaweni. We come here. Sizanana. Our life is shapeless. Izimpilo zethu zi-shapeless. Our life is dark. Impilo yethu imnyama. Our life has no direction. Impilo yethu ayina-direction. Don't give us news. Ungasiniki indaba. Don't give us gossip. Ungasiniki ukuhleba. Don't give us issues. Ungasiniki inkinga. Don't use the pulpit Ungasebenzisi ipulpit to address your ukuthi vendettas. ubheke izinto zakho. Don't use the pulpit Ungasebenzisi ipulpit to answer questions. ukuthi uphendule imibuzo. This is not a place for that. Ayondawo leyo. Give us the word Sinike izwi. and sit down. Jesus. If you are wounded, Uma ulimele, don't wound before us. Ungalimali phambi kwethu. Don't bleed before us. Ungawophi phambi kwethu. Because you're going to give birth Uzozala to a generation isizukulwane that will be rebellious. ezoba rebellious. You are going to give birth to a generation Uzozala isizukulwane. Messages Beshumayela imiyalezo that entice and entertain us. Esishumisayo. Uyabuya uYesu. Jesus is coming. Asinamsebenzi We do natshumayelo not care about your preaching. ezikitaza umzimba. That's how it to tickle us. Thetha Speak. lento uThixo Speak, God. ayibekileyo. What has laid in your heart? We need to be intentional Kumele sibe intentional about instilling the right doctrine ukuthi sifake idoctrine to the eyiyo young people. kwabantu abasha. We must be willing Kumele siwe if our doctrine ukuthi idoctrine has yethu got errors, uma ineyinkinga we must fix it. kumele siyilungise. We must be willing Kumele sazi to leave something ukuthi sishiye that into does not work and engekasebenzi head for something sibheke into that shall work for us. ezosebenzela. Reason we have young people Isizathu sinabantu abasha who are not serious about serving the Lord. abangekho serious ngokukhonza uNkulunkulu. It started with the quality of the food Iqala kwi-committee of the fools distributed here. badistribute lana. The reason why Isizathu we look as if we don't want to live a holy life. sibuke ngathi asifuni ukuphila ngcwele. The problem is not us. Inkinga isithi The food kodwa ukudla distributed and osinikezwayo we believe it. siyakholwa It does not transform us. lisiguquli But we know kodwa siyazi what Jesus taught uJesu and ayifundisa they believed it. bayikholwa It changed them. yabatransforma. Peter was fishing. UPeter He wayefisha became a fisher of men. waba yifisha of men. Luke was a physician. ULuke He wayefisha became an apostle. kodwa waba ngumpostoli. Matthew was a tax collector. UMasti was a tax He collector became a man of good kodwa news. waba a man of good news. Because when this gospel arrives, Ngoba uma ivangeli liphakama there has to be a turnaround. kumele kube khona uguquko. When the turnaround does not happen, Uma kungekho inguquko we ask ourselves a question. siyasibuza umbuzo. What is being distributed Yini lekhishwayo in the place of the knowledge? kwindawo yolwazi? The food for this generation Ukudla kwalesi sizukulwane is in the hands of the Holy Spirit. kusesandleni sikamoya. The syllabus Isyllabus has changed of change because the season ngoba isikhathi has changed. sesishintshile. We are not living in 1985, Phili ku-1885 but the same Holy Spirit kodwa umoya wasekuqaleni who was inspiring in 1985 owayekhona ngo-1995 is the same Holy Spirit usenguye who nanamhlanje is inspiring even today. osasebenza nanamhlanje. There is no uniformity There is no uniformity in the operation of the Holy Spirit. ekusebenzeni kamoya. There is no tradition Ayikho i-protection in the patterns of the Holy Spirit. kwizinto zakamoya. When Samson was done Uma uSamson eseqediwe ngayo using the chapel, eseqedile ukusebenzisa umhlathi anointed as he was, anointed egcotshwe njalo the chapel killed thousands of, athi wenza ama-soldiers but he knew kodwa wayazi he cannot keep the chapel, ukuthi akakwazi ukugcina umhlathi for the power was not in the chapel. ngoba amandla awekho kumhlathi. The power was in the anointing Amandla aye kwi-anointing that was upon him. eyayiphezu kwakhe. The Bible tells us IBhayibheli liyasitshela he got rid of the chapel ukuthi wayilahla umhlathi and he went forward. wahamba waya phambili He received another party. wathatha enye into. We have taken things Sithatha izinto that the Spirit has done. umoya ongcwele asenzile We made them tradition sazenza zaba yinqubo as if the Holy Spirit cannot do another thing. athi umoya akakwazi ukwenza into entsha. The Holy Spirit, Umoya oyingcwele He moves as He likes. uyamuva. He talks as He likes. Jesus He walks as He likes. wenza ngokuthanda He doesn't do the same thing akenzi into efanayo to everybody. kuwo wonke umuntu. If you don't understand it, Uma ungaqondi don't fight it. ungayilwi Go to the Holy Spirit. iya kumoya. Our prophets Abaprofethi bethu have been killed in this movement. bayabulaleka kule movement. The prophetic voice Amaprofethi has been killed in this movement. babulalekile kule movement. We know Siyazi from the records of history ukuthi kwi-history that there were prophets ukuthi kwakukhona abaprofethi that God raised uNkulunkulu who abaphakamisa spoke the message. ababekhuluma umyalezo. It was not for entertaining, Kwangakona ukuthi it was sigidase for transformation. kodwa ukuthi siguqulwe. Those who were there Laba babekhona accepted the message bayithatha umyalezo and it transformed their lives. bese wakhipha impilo yabo. But in our times, Kodwa ngesikhathi sethu because we don't understand it, ngoba siqondi we kill it. siyayibulala. Because we don't understand Ngoba it, siqondi we crush it. siyayidiliza. Because we don't understand Ngoba it, siqondi we take it outside. siyayikhiphela ngaphandle. Libandla likamoya This is the church of the spirit. alidrayivwa ngengqondo, You do not drive it with your mind, lidrayivwa but you ngomoya. drive it with the spirit. Time has come Sifikile isikhathi where we are not going to beg anyone esingeke size sithathe to muntu function in the spirit. ukuthi asebenze kumoya. Siyachoboza ngoku. We are thobozik. Kuyawushiyana Jesus, uba soyika bani we are not scared of anyone. phakathi koThixo Between God nabantu. and man, Ngono ndife I rather die ndingenagama ecaweni. with no name in the Shiye church, nomoya and oyingcwele. I'm left with the spirit. Live with the Holy Spirit. Jesus, We choose to siyakhetha do ukuthi senze what God has ordained us uNkulunkulu athi to masikwenze fulfill here. ukuthi sikufezakalise A doctrine i-doctrine. that lifts up the organization Jesus, and does not lift up Christ. engaphakamisa uKristu We will not accept it. angeke siyivume. Jesus is the steering here. uJesu nguyi-steering. Jesus is the author of this house. uJesu nguye umbhali wale ndlu. Inye indoda There is one man eyadabula ikhuselo. that was able to turn Inye indoda There is one man eyahla ebantwini. that came to people. Inye indoda There is one man eyaqhophozwa ephangweni. that was wounded. Inye There is indoda one man eyafela boni that bomhlaba. died for the sinners. Inye There is indoda one man eyaya that kwelabafileyo went to the dead yavuka and engcwabeni. he rose up from. Kuye It is only him who is the master of this house. ophethe le ndlu. We've reached the time Sifikile esikhathini where we say la sizohlala. that umpoti, Tata uPati, now it's our time. isikhathi sethu manje. This La is our time. isikhathi sethu. And unfortunately, Unfortunately, sidiniwe we are tired yicawe. of church. Enye into esenza sidinwe. One thing that also makes us tired, Enye into esenza sidinwe. another thing that makes us tired, Sidiniswa we are tired zii-records of history ngezinto zakudala that tell us about this house. esitshela ngale ndlu. Uba benifuna usidina ecaweni, If you want us to keep in church, ngena zidelete ezaa files. you should delete those files Kwatinywa nezaa videos katata uBhengu. and you remove the videos Singava kwanto. and we hear nothing. Ngoku siyamva. But because we've heard Esithetha abantu. saying in Tabantu, Abanye balinde ndifa pha. some people here, Bazoyitshintsha le nto. Jesus, Wathi ayocawe le. this is not church. Wathi libandla eliPentecostal What it is a Pentecostal church. that moves by the Spirit. Elihamba ngomoya. He then goes and say, Uqhubeka athi, aba bathulisa abantu those who keep others who are quiet, being held by the Holy Spirit. ababanjwe ngumoya. What are they doing in such a movement? Bethani kule movement. This is not a charismatic church. Ayona charismatic church. Ayocawe This lena. is not a church. Ayocawe This is lena. not church. Asingavumi We should not allow isiwe ecaweni to go to church. while we are on duty. See, we all want on duty. It is our responsibility Uxanduva lwethu. ukuba ngolwesine That's on Thursdays. The first 30 minutes First 30 minutes, siqubulisa i-organization, we just Google the organization. sithathe siyibeke We ecaleni take it and we put it aside. from 6:30. From 6:30. Kuthini na ke ngoko, bazalwane? What then shall we say, brothers? Xa sihlukuba sihlangene, When we meet together, khaya masatapa in the mighty name of Jesus. rukadabasata. We need uba sibe ne-timing. Sidinga ukuthi sibe ne-timing. This is our church. Inkonzo We yethu love itatudubs siyithanda kabi. naso zonke into zayo, And everything in it. futhi ngeke undive ndizibethe. And you will not hear me Zaza crushing. lapha ekhaya, They are here. yilitheji yethu. It's our liturgy. Sifuna sibe clever. Jesus. Inkonzo iphuma u-8, When the church comes out at 8 ingena u-6, and it comes in at 6, siyafika ngo-6, we come in at 6 sivula inkonzo, and we open the church sishaye bethu sezulwini, and we have people kufundwe imizuzu, and we read the minutes kunikelwe. and then we do offering. Sawugqiba siyithathe inkonzo, When we are done with the church siyibeke ecaleni, and then we put it aside uqale i-activity kamoya, and then siqale senze into of spirit uqale i-activity edify the spirit and we man. do things that edify the spirit man. Funeka sifike kwilevel apho Kumele sifike kwizinga. noplanwe kwisevisi yethu Even those who are planned in our services, ankwantye before aze phambi they kwethu must shake before coming before. because of the glory Ngenxa yenkazimulo that manifest in our time. ebonakalisayo ngesikhathi sethu. Ayi, Jesus, yayingekho nje le nto, amandla ayo its power, siyawazi. we know it. Ngawo la sifuna buye. It is it that we want to be back. Hlala wedwa ecaweni. You will remain alone in church. Sidiniwe icawe. We are tired of church. Sayishiya siyibona We left it when we saw it, inekhola nezambatho, and we saw it with zange uniforms. isincede, zange isitshintshe. We left it with its We want uniforms. the real thing. Esafuna into yakhe If phela. God is with us, Uma uNkulunkulu engakithi, sayaphi isigigaba where are the miracles? Where esingqinayo are the wonders? uba sihamba na? Then testify we are with him. It starts with our doctrine. Iqala kwi-doctrine yethu. Ntoni lesifidana yona? Whatever that we distribute. Kutheni xa kushunyayelwa izwi lodwa Why when we preach the word, kuhambene bamncinci, the amen is small. xa kubethwa iipolitics ecawe But when we are hitting the politics, kuhambene abemkhulu? amen is high. Kutheni xa kushunyayelwa izwi Why when we are preaching the word lingaxutshwanga nanto, and unmixed, asikuamen anciphe, there is no amen. ibe ngathi awukho relevant? As if it is not relevant. Once uqala ubetha into zecawe, Once you start crushing the church ungene kwipolitiki, and you enter into politics, uamen axhuma abe lapha. you hear that amen is rising. Sanuzibetha. Don't crush us. Nasi strategy. There is a strategy. Basani, Take them. basani, You must let the fire basani. light the fire. Inkuni You ninazo. have the wood. Basani. Light the fire. The time is now. Isikhathi manje. I hear the Lord Ngiyamuzwa uNkulunkulu as I am concluding, ezingivala saying to me, ethi kimi, ndithandaza sisiment. I'm going to pray. The prophetic ministry Abaprofeti has been crushed down. Bacindezeliwe. Noba uThixo uyityhilile, tata usifikane, Even when God has revealed it, iphele ezipasejini, it just ends in the passages ilimali ibandla. and the church forgets. Kodwa uThixo uthethile. But God has spoken. Noko kunjalo, Even though it is so, basani, light the fire, basani, light the fire, basani. light the fire. Noba imessage yena yamkelwa, Even when your message is not being accepted, continue with the message. qhubeka nomyalezo. Time to please people Isikhathi sokugcwilisa abantu has come to an end. siphelile. It is time Kuyisikhathi manje to embrace who we are. ukuthi siveze singobani. As I conclude and summarize, Sengivala. the Holy Spirit Umoya ongcwele empowered people, wanika abantu amandla, gave them boldness wabanika isibindi as he came upon them. ese engena phezu kwabo. We need young people Sidinga abantu abasha who are under the unction abangaphansi kwe-unction. Under the control, Phantsi kolawulo. Under the leadership, Phantsi kobuholi. Under the management Phantsi kwe-management of the Holy Spirit. kaMoya Oyingcwele. Asibafuni oo-chairman We don't want chairman abavela kakhulu ecaweni, that sleep in church, abaveli kwamoya. but we do not show in the Xa spirit. sithandaza ngoMvulo, When we are praying on Monday, akekho kwi-Monday service. they are not there in the services. Siyathandaza thina, We are praying. akekho He yena. is not there. Afike ngoLwesine, And he comes on Thursday. Uzothini What is he going to say abe bengathandazi? when he does not pray? We need people Sidinga abantu who will be under the unction, abazoba phantsi kwe-unction, under the management, phantsi kolawulo, under the control phantsi kolawulo of the Holy Spirit. lukaMoya Oyingcwele, Being under the hand of the Holy Spirit, phantsi kolawulo lukaMoya. it means that the heavens Kusho ukuthi amazulu have approved you. asekuvumile. Umoya Oyingcwele The Holy Spirit usisitampu sikaThixo is a stamp of God esithi izulu liyakuvuma that say the heavens have approved ukuba you can be an ambassador ukuthi ungaba i-ambassador of the kingdom of heaven on earth. yobukhosi bamazulu emhlabeni. Without the unction of the Holy Spirit, Ngaphandle kwa-unction kaMoya, moving with the gift alone, you have a gift alone. you are a soldier Ufana nesosha with a uniform, elifake i-uniform with no flag, engenamandla, with no gun. Engenamandla. We Thina that move with the Holy Spirit, esihamba ngomoya we know siyazi power of life and death ukuthi amandla okuphila is nokufa in the tongue. asolimini lethu. We shall decree a thing Sibiza into and it shall be established. besiyenzeka. We shall command a thing Sisho into and it shall stand. besiyama. Uba bakhona abantu mamnwebani If there were people ebendinoba bawela ebusuku, that I wanted and night, ndibawela abantu abathi I want people that say sidinwe yicawe, we are tired of church, sifuna into but we want something ezokonakalisa kolocal, that will destroy in the local. Sifuna into We want something ezawubuyisela isidima that will bring back our dignity in the place of the word. Esisikhaleni sezwe. Tata usifika, ndicela uze tatam, cela uze tata, cela ume apha. I want to do this illustration. Ngifuna ukwenza le I want you to demonstration. Understand Ngifuna uqonde what pastors are going through. Ukuthi abefundisi babhekana nani. Umfundisi The pastor ufana nestriker is like a striker kudlala itimu yebhola. And he's playing in the soccer team. Istriker A striker, siswe sigadiweyo it is the one that is being guarded zii-defenders by the defenders ngoba siswe esifaka ibhola because it is it that scores epalini. In the net. Istriker The striker, siswe ekhutshwa ii-defenders beyi-three it is one that bring defenders to kuba be three. masigade istriker esiyi-one. That we must guard one striker. That is why Ingakho ngenye ixesha sometimes sophela phambi kwenu. We bleed in front of you. Simakiwe. We have been marked. Size siwuphethe umyalezo. We come with a message. Sukumke parking lot. Jesus. Simakiwe. We are being marked. Yiyo loo nto ngelinye ixesha That is why sometimes sifike siniphendule. We come and answer you. Simakiwe. We are being marked. We need young people Sidinga abantu abasha abazongena espacini that will enter in the space bathi mfundisi, and say, "Pastor, pasi ibhola. Pastor Paul, Ndim lo. Here I am. Pasi ibhola. Pastor Paul, Pasi ibhola. Pastor Paul, Pasi ibhola." Pastor Paul." Shakatapa rakapasika. Oh Jesus. Hey, bapha abantu abatsha bathi pasibhola, pasibhola. Sifuna abatsha abathi pasibhola. Come on, youth. Jesus. Jesus. Pasibhola, pasibhola. We are praying. Sesiyathandaza. Pasibhola. Pass the ball. Pasibhola. The ball. Ooh, Jesus. come on. Jesus. Pasibhola. Pass the ball. Where are they? Baphi Those who are ready to abaready take the responsibility. uthatha uxanduva. Ooh. Ah, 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 ah. Jesus. Yay! Jesus. Sifuna We umkhosi want warriors wabantu abatsha of young people who are ready. abaready. Hona mahana. Jesus. Huna mahana mama mashatha. Bakosata. Pass ibhola. Pass the ball. Pass ibhola. Pass the ball. Come on, youth. Jesus. Those who are ready Abaready. to receive. Jesus. Maya namashatha. Alabababa. Ohana mash. Pass ibhola. The ball. Haya yocawa le madoda. This is not thing for the church. Sengibuyele emandleni. It is going back to When the the Lord. youth is ready Whoever to is take ready, over. uthatha over. Come on, Masha. Jesus. Nama. Hanama. Jesus. Jesus. Uhanama. Oh. Ulinde bani wena? What are you waiting for? Kuyasetyenzwa. We are working. We're working. Siyasebenza. Hey, Masha. Jesus. Ah. Ah. Ibuyele emandleni le. It's going back to the local church. Iyabuya le nto. It's coming back. Iyabuya into yalo mzi. This thing is coming back. Iyabuya into yalapha. It's coming back. Iyabuya le nto. This is coming back. Iyabuya le It's nto. coming back. Anamaha, Shaya labakota. ahanamaha, anamashitaba, yehanamash. Thank you, Jesus. Iyabuya le nto. This thing is coming back. Iyabuya le nto. This thing is coming back. My God, mighty Jesus. Oh, ah, Thank you, Jesus. ah, oh, Name of Jesus. ah, ah. Le nto ayifuni magwala le. This thing doesn't need cowards. Hayi, ifuni magwala le. Doesn't need cowards. Le nto izibaleke emandleni le. For this thing to work in Ifuna the abantu local, abanesibindi. these people with Ye indawo yokoyika abantu le. no one who's afraid. Indawo yokoyika uThixo You le. are afraid of God. Indlu kaYehova. This is the Lord's house. Sifuna abantu abatsha abanesibindi. We want young people who are brave. Ya. Ya iyabuya homba. It's coming back. Xa ibuyiselwe ezwini. When they are bringing it to the earth, Iyabuya. it's coming back. Asifuni abantu abatsha abathuka le We nkonzo. don't want people, Kodwa sifuna abatsha abanelizwi. but we want people with the word. Abantu abatsha belizwi. People who are full of the word. Iyabuya. It's coming back. Umyalezo nguYesu. The message is Jesus. Umyalezo nguYesu. It's Jesus. The message is Jesus. Umyalezo nguYesu. Umyalezo The nguYesu. message is Jesus. Our doctrine is Christ. Imfundiso yethu nguYesu. Siphethe uYesu. We carry Jesus. Asiphethanga gifts. Not the gifts. Asiphethanga zipho. Not the gifts. But we are carrying Christ. But siphethe uYesu. Umyalezo nguYesu. The message is Jesus. Idoctrine yalapha Imfundiso is yalapha. Jesus. uYesu. Him alone Yedwa. and his blood. Negazi lakhe. Umyalezo ligazi. The message is the blood. Umyalezo bubungcwele. The message is the holiness. Siphethe igama We carry the name liphakanyisiwe. that is been lifted high. Asithandaze. Oh, let's pray. Asithandaze sonke endlini. Let us all pray in the house. Futhi umnqumeni ozosithandazela. Pastor Mngumeni, come and pray. Ozosithandazela. Igama lakhe liyisiphephelo sami. Ndiyama. Hayi madoda. Yabuya into la igama lakhe. Oh! Liyisiphephelo. Ndiyama. Igama lakhe. Igama lakhe. Ndiyama. Uyatha. Church. Igama lakhe. Yebo. Ndiyamazi. Hayi Nkosi yami. Thandaza futhi unqume. Oh, Jesus. Manaka haliana. Shekeme sekeliana kaha. Nikasia. Shekeliana nakasia. Eheliana nakasheneke. Ulikaha. Nikasia. Shekeme sakaha. Khanike nisithe apha kum. Kutheni nithanda ukuphithizela? Nethanda ukusifaka izinto zenu. Leaders zase-Western Cape. Aniliboni uba lixesha likaThixo. Ingathi ngenilungisa. Ingathi ngenilungisa. Ingathi ngenilungisa. Ndingenile endlini yam. Ndizoyilungisa. Ingathi ngenilungisa. Ngoba ndingenile. I am taking over. Oh, I am taking over. Eheliaka. Nekeme shakasialaka. Oholia. Esekehelia. Ohonika. Sekehelia namashika. Nekeme sahaha. Nienekemashia. Hey, ndiyinkosi yale ndlu. Nindilibele. Hayibo. Ndiyawuhlisa umlilo. Ndiyazihla izibingelelo. Nenza ngathi nikhonza mna. Ndiyanibona. Ezi zibingelelo zenu ziphelelwe lixesha. Ezi zibingelelo zenu. We need the real message. We have got the sensors of the spirit. We know the real thing. Asizothula ngexesha lethu. Sizothula ngexesha lethu. Moya ingcwele fohla ngomlilo kulophethe umyalezo ngegama likaYesu. Everyone who's carrying the prophetic ministry, come here. Yeah. Come here. Yeah. Come here. Yeah. Santana. Yeah. Santana. Yeah. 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 The fire of the Holy Ghost. The fire of the Holy Ghost. The fire of the Holy Ghost. Consuming fire. Consuming fire. Rika Papa. Shata Kaka. Consuming fire. Everyone with the prophetic ministry, come here. You won't lack this gift of interpretation. Ubutata umfundisi umnqumeni. Usethethe. Our locals will not lack a word from the Lord because there's a system infiltrating, speaking as if it's the Lord. Sizizimvu zakhe. Siyalazi izwi lomalusi wethu. Kukho into engqina apha kuthi ithi amen. Xa inguye othethayo. Shaka taka. Rapa saka. We have the discernment spirit. I need a lot of ushers here. I need a lot of ushers here. I need a lot of ushers here. Shaikapa. Shanta Koliaha. Mamre Kosikata. Receive by faith. Receive by faith. Cela sonke thina sivule umlomo wethu sithandaze. The time is now. Take, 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 take. Futhi ucenga imbo ngicela uzothandaza. Quickly, man of God, come and pray. Shaya mantopali hekete. Libra kato sele bohoria hakata. Kuyenzeka baba namhlanje. Kuyenzeka, kuyenzeka baba, siyabonga. Sikunikeza uzuko, inhlonipho, imbeko, amandla, ubukhulu nobukhosi nobuhandiba. Siyabonga namhlanje ebusuku. Siyasiva isandla sakho phezu kweliholo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Naluzuko, nantsimbeko, nangamandla, nabubandiba. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes. Ulungile, uphakeme ngaphezu kwabo bonke ooThixo. Unamandla, siyabonga namhlanje. Kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. We thank you, we thank you. Ungashiyi nowedwa Nkosi, mawugqabhuke umthombo weziprofeto eKapa ngegama likaYesu. We thank you, Lord. Kuyenzeka in Jesus' name. Oh, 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 yongcwele. Sis Oji. Thank you, Jesus. Vumbel. Sis Oji. Sis Oji, come and pray. Ube ready, Chairman, xa igqiba unyuka uthathe indawo yakho, Chairman. Sibonge kakhulu Thixo wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Liphilile, linguwe, linamandla. Ulifungele wathi ngelabuyela kuwe lingawenzanga umsebenzi walo. Sesiphuma moya ingcwele siye ezililini zethu ngoba unguThixo othethayo, ngoba unguThixo ozityhilayo. Buya ukuzityhila sesilele ukuba ufuna sithini xa siphuma apha. Uthethile dwala. Thixo wam onamandla, si-ready for ukwenza kodwa sidirecte moya oyingcwele. Sisikelela Nkosi izicaka zakho zonke. Bawo wethu osezulwini, busisa abantwana bakho, busisa ibandla. Thixo wam oyingcwele, siyakholwa ngesabuya saba yinto ebesiyo ngaphambili. Thixo wethu onamandla, udumo, uzuko, imbeko, ubukhosi sibuyisela kuwe egameni likaYesu. Siyakuthanda moya oyingcwele, ngaphandle kwakho asinako ukuphila. Ngaphandle kwakho asinawo amehlo, ngaphandle kwakho asinazo indlebe. Moya Ingcwele, siye sinikela ngokupheleleyo egameni likaJesu Kristu, amen. Siyabonga, bangcwele. UThixo inkulu into ayenzayo kulomhlangano. Sizawuya ngoku, sizawukwenza nje just short announcements, bangcwele bam. Glory to Jesus. Sicela ke nje ukwenza ezi announcements, bangcwele, but let us continue with prayer. UThixo lo myalezo awuphetheyo for le convention uqaphuke. Simke apha noba sizawunduluka ngomso in the afternoon, but into uThixo asiphethele the true message, prophetic message that God has for us in store iqaphuke. Let us just continue praying ukuthi uThixo ayenze loo nto. Ndiyacela ke senze ezi announcement, bathandekayo, zimbalwa. Kuyacelwa ukuthi morning devotion iyaqala ngo-6 a.m. promptly ngomso. Kuyacelwa ukuthi worshippers ezizabe zikhona, abantwana bakaThixo, please avail yourself for that service, nibe khona. Abakhoyo nje ekuseni baze banyuke, ungabi nawari ukuba akubhalwanga kwiprogram ukuthi i-subregion yakho ezabe iqhuba inkonzo, kodwa wena uzabe ukhonzile, uze ngaphambili nje usincede. Number 3, kwaba bazabe bedinga i-accommodation, bazawudibana no-CCDC phaa ngemva, uzabalungiselela ukula tafile ipha ngemva uSisDixie. Okunye ke zikhona neeteksi ezilungisiweyo apha phandle, i-15 rand, that are going to deliver abantu in and around apha eKhayelitsha. So ukuba ukhona uya apha eKhayelitsha, there are taxis outside that are prepared into yoba zikwazi udeliverisha abantu abaya in and around Khayelitsha, R15 per trip. For i-service, i-saving ke yokutya for this evening, siyacela sifollowe la protocol besiyenzile yokuthi ama-organizer nekomiti nezipika zethu humbly ziye kula boardroom ipha phezulu. Then i-visitors kunye notata befundisi bazawuya phaa kula areas i-visitors ipha phezulu nabo. The rest of us, bangcwele bam, humbly siyacela sihlaleni ezitulweni zethu, mhlawumbi ke singasondela singabanye nakwezi rows ngaphambili. Oh, okay, all right. Kukhona ke nezi specs, bangcwele bam. Utata uthi ikhona nje ii-changes ezimbalwa azawuzenza. Kukhona nezi glasses, please siyacela, if ubuze ngaphambili uzothandazelwa, then you don't, you've lost your glasses, nazi glasses iyi-two, zine-frame e-black kunye ne-frame e-peach, esi-through peach. Siyacela nje ungaza apha ngaphambili uzozithatha apha kwikomiti. Enkosi. Okay, sicela ke sawunikeza ubhuti lo wasekitchen. Xa igqiba nje, ndicela utata uThelejane azosivalela ngomthandazo nangofefe. Over to you, sir. Amen. Ndicela ulungisa into, i-changes kwezi announcement utata azenzileyo, akho nto i-wrong. But ke sithe xa sijonga abantu banqongophele, sebehambile. So besizocela aba bantu balapha phezulu, bonke aba bantu bakwi-grandstand behle bagcwalise ezi zitulo. So that kuzongena iplate apha phakathi and ne-visitors zihlale apha phantsi. Ii-visitors zethu zihlale but bendingathanda ii-visitors bethuna sizinike izitulo zangaphambili. Andazi uba ingenzeka njani loo nto leyo. Nabefundisi babasekhona apha phantsi bahlale kwezi ndawo bakuzo. Abefundisi bethu sicela babe lapha kwezi ndawo bebehleli kuzo, wonke umntu ahlale kule ndawo. Bengu-RCC, ama-organizer, committees, speakers phaa eboardroom. Enkosi. Nala Oka NginguJesu inyanga enkulu inyanga enkulu Ngicela sithandazeni. Bawo sibongile. Kube kuhle Nkosi namhlanje. Bawo uhlalisile Nkosi kule ndawo. Thetha nathi ngezwi lakho. Usixhobisa usebenza. Yonke into Nkosi sibonile. Bawo ubukho bakho kule ndawo. Somandla siyabonga Nkosi. Nawo konke bawo osewuqalile ukwenza in Western Cape. Siyathandaza sisaphuma Nkosi nasemakhaya, this operation kaMoya Ingcwele iqhubeleke isenzeka. Siyabonga ngezwi lakho Nkosi eliphilile elinamandla elinguwe. Bawo uthe wena liwi nje libuye lilambatha lawenza umsebenzi. Siyabonga nakusihlwa nje bawo uthi uDavid mkhonzi wakho ndilifihlile enhliziyweni yami ukuze ningoni kuwe. Siyathandaza luwenze umsebenzi, qhubeka Moya Ingcwele usenza njengoThixo, uvusa abantu bakho ngexesha elinjena, buyisela ibandla lakho endaweni yalo. Siyabonga bawo saphuma, hamba kanye nathi uyifihle impilo yethu. Bantwana bakho Nkosi bazohamba ngenqwelo ezenziwe ngezandla zabantu. Siyathandaza bathwale bafihle bafike emakhaya bephephile. Nkosi sikuze Nkosi nangomso sibuye sokukhonza njengoThixo. Siyabonga entweni zonke ethatha indawo njengoThixo ngegama likaJesu waseNazaretha, amen. Baba lenkosi uJesu, uthando kaThixo ise nobudlelwane bukaMoya Ingcwele buphumule kuthi sonke ide buye inkosi yethu Yesu Kristu, amen.